liyathandaza. Hey bawo, lihleli ezimfundisweni, liqhekeza ilizwi, liyathandaza. Uyayazi ba kwibandla laseJerusalem babengenzi conference kuba befuna ukwenza into. Into eyenza into bana babe ne-conference yayinto bana makucubungulwe izibhalo. Loo nto ibizelwe i-conference. Kuthiwe sinezinto ezirhalela uzazi. Kwakutheni u-Elijah ize anyuke ngenqwelo yomlilo. Kwanjwe kuyacubungulwa loo nto. Amen. Because uba ngaba sentuba singabamba lento yokufundiswa, singaba powerful ngale ndlela, ikhona indlela yokuba powerful ngokwasemhlabeni, ikhona indlela yokuba powerful ngokwendlela kaThixo. Amen. Amen. Ungaba powerful ngokwasemhlabeni kodwa ube weak ngokaThixo. Amen. Abantu baziqhwaba izandla abe uThixo esongile izandla ngoba ubupowerful bakho bucanal, abukho spiritual. Hey bawo, asingaba benyama, singaba kwamoya. Kungoko bangcwele ndizothi kuthi namhlanje ilizwi into elizawuyenza bantu basezulwini lizosithatha sihambe uhambo lohamba siyokroka kwilizwe likamoya. Sesithi xa sibuya kwela lizwe likamoya, okay, uhamba uyinyama ndithi uya kwilizwe likamoya. Once wakroka phaa kuspirit, awubuyi useyinyama, ubuya ungumntu umoya. Ilizwi ulifundiswa udeske ube lilo, kungabikho mehluko between wena nelizwi. Mamen, ungalikodi kodwa usuku liphile. Ngoba baninzi abantu abazizwe amavesi bambalwa abaveza ilizwi. Yiyo ke ngoku lento fanele siyiqaphele before sizothetha lento sizoyithetha namhlanje ebusuku bana hayi subhoreka ukufundiswa. Hallelujah. Hey bawo, because into yangafundiseki xolo ngalento bacwe isenze samkhwaza uThixo uba makeze. Isenze into abana sizama makade sikafike. Kanti akathanga uThixo siyindawo yakhe yokuhlala, siyindlu yakhe kamoya, uhlala kuthi noba ndiphi ulapho, uba khona kwangu, uba khona kaThixo. Ngoba ndikubonakala kokungabonakali kukaThixo. Sikubonakala kokungabonakali kukaThixo. uThixo ufuna uba khona ebantwini. Xa uThixo wazilimitha yena ukuthi makahlale ngumoya, and then ngokuba ufuna uba khona phakathi kwabantu ukhangela umuntu anohlala kuye, ze lo muntu athi avele ebantwini kube kanti kuvele bani? uThixo. Uyayazi ba uyampha umuntu xa usathi uAdam na sentethe ba lo sehlabathini usampha uAdam way strong ngeli xesha wayesenguAdam. Amen. Amen. Asibambe ioperation kaAdam kwathiwa kuye makalawule zonke izilwanyana ne
esimhlabeni nezimo. Akuwa, are you aware is no longer Adam? Akasenguye uAdam kuwa kwakhe uAdam. Kodwa unguhlabathi. Amen. Akasenguye ubani? uAdam. Ungubani? Umhlabathi. Because uAdam ebekwazi ulawula zonke izinto. After kuphunguke uAdam waba ngumhlabathi. Yiyo ke ngokulento athi uThixo lithi iBhayibheli walithanda kangaka uThixo ihlabathi waze wanikela ngendodana yakhe. Yintoni ihlabathi? Ayo soil but ngabantu abangena Thixo. Yiyo lento nithi xa kuwe umuntu nithi hayi lowo awaye kukhonza uyintoni? Kutheni ungathi unguAdam? It's because umuntu xa kwi-level yobuAdam ukwi-right condition yobuThixo angasebenza ngayo. Mamela ke ndiza kulento ubana kwakumandi bako Adam ngoba nansi into bantu basezulwini yilona uAdam ngela xesha esayibambile wengammeme uThixo uba makehle. Jonga mntu omthandi ndifuna ukuvezela into ezakwenza uhlale unaye uThixo ungaziva ungenaye. Amen. I-worship ka-Adam yayimandi yazi. Yayimandi worship ka-Adam ngoba uThixo wayethe ku-Adam makasebenze intsimi ne? Makasebenze intsimi. Ayisebenze u-Adam. Qha uThixo unalamthi athe ku-Adam angatyi kuwo. Asebenze u-Adam. Xa esebenza phanga kuwo lo mthi uAdam uThixo wayibamba umoya uba angakalinga sisandla uAdam intoni emthini. Okay, uba ngaba uAdam uye wakwazi udlula phamthini angathi laa nto yayiba sisimemo kuThixo. Kamahandi lahandi le nto ebangcwele wayithi uAdam ethi esebenza athi xa idlula ngakwesa sihlahla kondlumuthi siyabona Moses wayithi xa isebenza adlule uAdam. Kwakudlula kwakubizwa nge-cool day ngoba uAdam wayedlulile obedient kuThixo emthobela uThixo. Laa nto ngokala partnership kaThixo noAdam nesasihlahla yayiba yi-worship qho each and every time. Each and every time uAdam edlula kwasasihlahla kwakunyuka indumiso kuThixo. And then uThixo wayesehliswa nathi kuba uAdam emkhwazile hamba sibonakalise hamba no. Khoya nithi lento yakho uzakuba unethuba lojisono usungasithi Jesu uyayibona une-chances zonke sokungasenza. uThixo ukujongile akanangxaki nale. Uyabona ukuthi ubhizi uye ngakuyo ukusondela nakuyo akanangxaki. Qha ukungasisandla esonweni udlule kuso ungeva nawe uba demon ndasuke ndithe okuba ndingakhange ndiyenze laa nto yesono isuke indenze uba ndivuthixwa khona. Siyazulwini mani andifuna uba netyala ngelinye imini ukungasenzi sono simeme uThixo abe khona.
inodala uba sithi sisawudibana sibe bayi-20 sizame ngendlela yadla hamba kungenxa into yobana asidlule esonweni. Into yokungasenzi iyamema. Uba wonke waba nethuba lokwenza isona wasenza ne uvele yemba ningase ngafonela umfundisi ubantu bangesere kanti ndiphumuke kwinto ndikhuphela amazinyo isithi izamkwenga ndasuka ndayenza ndinamathuba wonke abazalwane bengekho abefundisi bonke bengekho unkosikazi engekho abantwana bengekho kanti suke ndingenzi kanti ngaloo nto ndimema uThixo uba makabe khona. Fune sibambisene i-tips. Siyawazi amavesi mos. Xa senzela into yobana le nto esiyifumeneyo sikwazi ukuyikhusela. Amen. Each and every time uAdam edlulile pha kwesasihlahla uThixo wayisehla engehliswa kuba emenyiwe nguAdam. Qha uAdam umthobele uThixo ukumthobela uThixo ukummema empilweni yakho ukubana abe khona. Uba umameli uThixo woloku ufuna i-impartation, woloku ufuna ubeka izandla because uvingathi ungafumana amandla ayikokuwa phansi kodwa amandla kungasenzi isono. Yintona amandla ukudandaza mshede ndivamanda ayingomandla lawo. Amandla uzuzazibunda amandla ukuba namathuba wonke wokwenza isono ungasenzi. Uzawuzazi uba I have power. Noba ndiwisa mntu kodwa ndinawo amandla wona ndinawo. Noba ndingangawisi mntu ndinawo namandla because uthi bakhona namandla ngaphezulu kwento yobana ungasenzi isono. Amen. Akho mandla ngaphezulu kwaloo nto because wonke umuntu ufuna uba powerful abonakale phambi kwabantu ahlulwe sisono. uThixo bantu abatsha ufuna abantu aba more sensitive to the life of the Spirit. Yabona uJesu makuthethwa kwiHebrews chapter 12 kuthiwa we must fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Ibhalo kuthiwa nakuba kabuhlunqa amehlo wakhe wayewabheke kwi-crown awayibekele. So lento yethu singabantu abatsha yoyenza ncinci into yokuya ezulwini kwi-judgment yenza sibe ne-gospel edikidiki. Edikidiki sonke sifuna ufaka izikhafu sinxibe ingubo ziyathengiswa lapha kuFacebook. Hayibo sowunesikhafu nanawe, hayibo sowunengubo nanawe, lapho uzama amandla akekho phaya kodwa sekuphile le mpilo efunwa nguThixo. Amandla akekho kwezazinto onozirhalela zipha. Nithi mna bangcwele sizakuthandaza noba uyanga eJerusalem uze nala 20,000 ofuna uthorisha ngayo. You can walk in the footsteps of Jesus while you are here in South Africa by living a life of the Spirit, a holy life. Uba ngaba uxolela abakuzondayo, uthanda abakuthuthisayo,
upha iintshaba zakho ukutya xa zilambile, iintshaba zakho xa zinxaniwe uzipha amanzi. You are walking in the footsteps of Jesus. Noba ungangayi eJerusalema uyonyathela ezi footsteps ezazalwa wanyathela abani, kodwa the real footsteps of Jesus is to do good to the people of God. Amen. uSathane omkhulu ebandleni uyavakala ndifuna ukuthi uyavakala izongene nesono azaneba ndifuna ukuthi uyavakala ujongene nesono esithi ndinitye uthi sithi ndinitye I'm not of this world. I'm representing Christ. I'm representing Christ. Sonke apha ngosingawuvumoya. Hallelujah. Uyafakala. Amandla. Awaphi la mandla? Kanti akazungincede isonto xa ijongene nesono. Ngawaphi la mandla endiwavayo? Kanti akuzinceda xa ndibhekene nantoni nesono ndingumntu omnje. Suqala ngothi unawo amandla until yofesana nezinto ezingcolisa umoya wakho ukwazi ukuzilwa. Ngoba nakumcelimngeni John chapter 1 sithandaze yena ba xesha ndi khona isililo samakho simekhona Bishop wamba nina funa befundisi bafaka umnwe phaa kuHebrews chapter 13 sizawulila phaa xa sifana. uThixo uthi kuthethe ngale nto uba silindiwe. Yabona njengoba sikhonza silindiwe, kukhona abazoduduzwa ngathi masingadlali. Sanelba intonga yakho ubiwile ikhona mntakwethu lisekhona ithuba. Intonga yakho induku yakho ubiwile idobhe uyibambe ngesandla. Verse 1. Hebrews chapter 1 verse 1. John chapter 1 yes. Verse 1. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. uLizwi wayenguNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Verse 3. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakubuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Amen. Anani uyayivala le ndawo. Yinto leyo ukukhanya kwabantu. Yena thetha ngebandla lezenzo ne. Uba lali strong ibandla lezenzo. Ngenxa into yobana lalihlala ezifundisweni, liqhekeza isonka, lithandaza. Kangangoba aba bafo bembalwa benjeya njengethina sifuna ukugcwala inkonzo. Benze impact eJerusalem. So, into yenzeka kuthiwa babeyalwa xa begqiba ukufundisa kuba bangeke baphinde bafundise ngegama likaYesu. Hayi laa nto sasigezelo ndiyabafundisa ukundibhathela uYolanda aba bantwana babezidevil worship babaphi nangoku. Because besiqatha uba umfaka uNazaretha ekugqibeleni ungamfaka uNazaretha ekugqibeleni xa ungayiphili impilo engcwele. Yesu waseNazaretha. Saneba
noba umfaka umazi uba i-devilship leyo simbambile ntonto uyaxoka. Amen. So laa nto yayisithi bangafundisi bayalwe nemelo kodwa bayalwe bangabi safundisa ngegama likaYesu. Yayithetha into yobana babe abapostile babefundisa ngempilo. Igama layo bubuYesu laa mpilo. Laa mpilo babefundisa abantu ngayo bubuYesu. Amen. Ngoba babefike abantu kuthiwa thanda umakhelwane wakho luzonde utshaba lwakho. So behamba ngeemfundiso zikaYesu Kristu besithi uba utshaba lwakho lulambile luphakela ukutya luthini lutye. Uba lunxaniwe likhelela amanzi lisele. Amen. Kuthiwa uba ngaba ukhona okuthuthisayo mthandazele aguquke. And then yonke laa mfundiso yayibizwa uba ligama likaYesu. Ngoba ungalibiza igama likaYesu as long ungenayo impilo kaYesu alinokwenzela nto. Noba ungathi owaseNazaretha ayizunceda nganto loo nto until ube nempilo yobuYesu kuwe, uthandazela iintshaba zakho, ubaxolela abakonayo. Ngoba leyo nto izawuthi impilo yakho ilukhanyiselo ebantwini. Utsho wena usindisiwe, hayi bona ukusindiswa ndisindisiwe, kodwa umjonge kakhe ndenziwa kanjani uba ndisasindisiwe. Ulibele into yokubana impilo yakho ilukhanyiselo lwabantu. Usesikolweni funeka ukhanyise ngomdla, usemsebenzini funeka ukhanyise, usemtshatweni funeka ukhanyise, usekhayeni funeka ukhanyise. Awuzukhanyisa ngokuthi Jesu, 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 Jesu. Phaya esikolweni bathi akasemubi lo thisha, awungeni kwezo ngxoxo. You are born again. Your life lukhanyiselo kwabanye abantu. Umbuzo namhlanje ebusuku, ingabe ubumnyama na impilo yakho ebantwini okanye iyalayita na? Impilo yakho ilayitile na? Ungaba yi-point of reference. Kuthiwa ndiyabazi abantu abahananisa ukusindiswa, kodwa ubani mani usindisiwe ndiyamazi. Bathi xa bebuza utsho ngoba kutheni, ndiyayazi, ndiphila naye, ngumntu woxolo, ngumntu wothando. Impilo yakhe yayilukhanyiso lwabantu. Impilo yakhe unyana yafike yakhanyisa. Wayisala uYesu athi asokwenza imimangaliso okanye enza izinto. Kuthiwa what manner of man is this? Ngumntu onjani lo? Phaya nje bandibuye ndibabize bonke, ngathi I'm a prophet of this family. Uba ndiyakwazi igqirha libize lithi linentlombe, ndababiza bonke ndathi ndenza umthandazi wefemeli, ndazenzela neposta beza bonke. Uyazi into efemeli akuthethiswa ndathi nizohagana, niyalifuna izulu, andithi niyakhonza, niyalifuna izulu. Ivo mthandi kuzalwa naye, how ungathi mthanda uThixo? That's a lie. Aboxolela abakonayo, ababahanga abazalwane bayathakatha befethi bayathakatha andizumthethisa. No, nditsho phakathi kwam ndijonga ndiyahamba ngoLwesibini, andizukoyikando apho ulitsho ndiyahamba. Kaloku thina
ahambisa ibhegi amen ephethe induku ngathi uyakhaphela kanti seyinyuka egoli uhambisa ibhegi phambili wenzani mkhulu usaba abathakathi not nam ndoyika abathakathi wandithi ndisindisiwe wandithi ndinoyesu wandithi ndingumntu kamoya no impilo yakho mayibe lukhanyiselo lwabantu khawuhambe mntu omtsha uyokhanyisa khawuyeka uba yi-darkness kwindawo kuyo amen ndizawubhala ngelithi ndike ndabekwa yenye into kuthiwa sezulwini uyayazi bose mbuzo uthi kutheni amagqwirha njenge-powerful angakawise imali imoto yemali okanye akayongena ebhenki abuye nayo ndiyayazi uba nawe nokumandi lonke yazi utheni uthixo kaloo buza lo mbuzo wathi apha thixo utheni uthixo wayesithi nje xa ndizizibuzabuzela uthi ingxaki yakho ukhana senyameni yiyo le nto ubuza umbuzo uthi jonga igqwirha alidingi uba serhawutini ukuwisa le moto alidingi ukuba serhawutini ukugwazisa lihamba liyokhangela kumoya yiyo le nto funeka ungayixoki intsindiso kwezoba lilifa lamagqwirha ngoku usiphakamisa isandla amamkele amagqwirha ayakuyeka apha physical ahamba ayokhangela kwi-spiritual realm ziyofika phaya uno-fornication ziyofika phaa usitya utywala emakoneni ziyofika phaya unomakhwapheni ziyofika phaya unganikeli ziyofika phaya amagqwirha afike abone bo afike ba awutholakali ungumntu onyulu akwazi ke akakubethi emzimbeni apha akubetha phaa kwispirit kuwe ibhodi apha erhawutini akalumandibana ahamba ayobetha phaa kumoya egameni lakho bathi mxoya kwazo eza spirit kuthethwa kuso phaya sigijime siyongena kwelinye incila engancila nendikwazi ndiwe akekho rich umntu onjalo uyayidinga imali alalo ungandiswa lebangcwele igqwirha lenelisekile ukuoperata kwi-spiritual realms ezi wena ungakwazi uoperata kuzo so sulibuza utheni ngayogiqa bhenki noba lihleli urondawo lokekelo so lingabu-owna ubombaa lingabu-owna li-operator in the spiritual realm. That is why we've been enriched with all spiritual satyekiswa ngabo bonke ubutyebi bukamoya kwezasemazulwini indawo ubutyebi kukwazi ukuphila impilo kamoya. Sumbuza umthakathi kutheni angawisi imali imoto yemali intubana loo nto yinto encinci kwikingdom yabo, yinto encinci leyo, because xa befuna ukukwenza into bayakwazi ukwenza into, baya kwi-spiritual realm. That is why funeka ungayixokanga i-salvation, because izawuhanda into yokuyixoka i-salvation. Lizawubetha phaa igwirha lokufumana, kanti xa lifika phaa alikwazi nosondela
ungamalanga bomlilo awukwazi umlilo because abazalwane nawathi yedla fire sifefe igazi mawuqale lo mlilo utshise zona apha kum Hayi Jesu. hey bawo lo mlilo unothusa amadimoni ungaqalanga watshisa izono phi kum Amen. hamba ukhanyisa ulindiwe asiyenilale Hebrews 11 yo 11 man of God I think that is fine amen ungahlala nje siyafunda kodwa abangcwele ngingumuntu we-series ngingase ngathi did Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday silale ngezifuba singaxoki woyike nofaka utayile engathi uphakeme kujika uqonda uba andihlale into enonde endinoyenza engathi ifune ndibonakala uba ndiyakholwa ndifuna ukholwa nyani noba umntu edibana nomnxiba isikhindi adibane nomntu onxiba isikhindi okholwayo ndingazama ufaka ingubo ezinde nekholo lifona imali ndifaka ndizama ndisenzela ukuba mandibona uba ndinokuthixo omninzi no senzele uba inengxaki loku ubangcwela yamthuki senzele uba andirhale ngoku into enondenza ndibe nomfaneleko wokholwa ndirhalela njengendikholwa ayi ngoba siya kwi-judgment into edala uba masingadlali siya kwi-judgment ebangcwele masebungdlali because apha sinayo le nto thina abantu basindisiweyo sithi siyezulwini ayinangxaki loo nto yezulwini ngoba lithi iBhayibhile kuzawuqale kuvuke abafele enkosini kudlule ukuvuka abangafelanga enkosini siyaphi siyezulwini naba bangafelanga enkosini bayaphi ezulwini into ephambili ayikokuyazulwini into ephambili kufika upase kwezulu likhoyo ayinangxaki into yongena ezulwini naba basematafeni babazawufika qha into ephambili yingubo yakho emhlophe oyinxibileyo ozofika kuthiwe xa kujajwa uyipase ijajment ayinangxaki into yongena izulu kodwa ingxaki kupasa ijajment oyinabawo khawusincede sikwazi ukuphila ubomi obuzosenza sipase ijajment silindiwe Hebrews 11 verse 35 silindiwe bangcwele iba ngathi uyakhanyisa ngobomi bakho iba ngathi uyakhanyisa khanyisa unayo imali khanyisa ungenayo imali kodwa make sure uyakhanyisa ubomi bakho mabube yi-light Abaphathi chapter 11 verse 35. Abasifazane bamngeliswa abafileyo babo bavusiwe. Abanye bahlushwa kabavuma ukukhululwa ukuze bathole ukuvuka okuhle. Verse 36. Abanye balimwa ngokujivazwa nokushaya yebo nokuboshwa nokufakwa entilongweni. 37. Bakhandwa ngamatshe banqunywa ngesaha. Khawumelona ayidayishela ikawe mna ihlekiwe yakhana yebangcwele le ndawo umele ukona ifunda kuthiwa kuthiwa abanye babesezitrong abavuma ukhululwa
unobuza uba kwakuthembe ngavumi zikhona ishini ekwangweba kuthiwa jonga ke xa unothi uyesu akayonkosi ne hayi wethu ayinangxaki le nto yokukukhulula singakukhulula kuthiwa ezaa zinto zathi hayi sulikhulula kona lufela tilongweni yabangcwana silindiwe abaprofeti oMoses kuthiwa uMoses wathi seyigqibile uqeqeshwa njengomntu ozawungena etronini kaFaro kuthiwa wabona iintlungu zikaKhristu wathi ngixolelwe ohlupheka nabantwana bakaThixo into yobana kuthiwe ndimhle kanti ndimhle ngemali yegazi kanti ndimhle ngeentlungu zikaSirayeli ndixolelwe hambe hlale ndihamba ngeenyawo ngembadada ndixolelwe yoba ngumelusi endlini kayitro into yobana ndihlale kwiphalesi yesolo wakhala uPawulos wathi ngenxa yokongana kokumazi uKristu zonke izinto ezaziyimvuzo nothi uThixo athe makaziyeke ezi zinto athe uThixo ziyeke ezi zinto uthi ezi zinto zaziyimvuzo kum ziyinkukuma baxolela umnqumbi intloko bawo baxolela ufela ezitrongweni baxolela ufa baxolela uba banganxiba oDaniel Tonton Hector baxolela unxiba izikhumba zemvu bangabela bafanelekileyo ukhalela uba uyahletywa ukhalela uba uyahletywa only kukhona abantu abanqudula iintloko inawathi awuzodala kanathixo lo kanti abayazi usathane ukudidisene nayo ukuze uphucuke vala menofumatilafisa yini nababo bakhandwa ngamatshe banqunywa ngesaha balingwa babulawa ngenkemba bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezimbuzi baswela bahlushwa baphathwa kabi izwe lalingabafanele bona behamba emahlane nasezitabeni nasemihumeni nasemikhedeni yomhlaba laba bonke befakazelwa ngokukholwa abasuzanga isethembiso ngokuba uNkulunkulu wayesibonelo okuhle kunalokho ukuze bangapheleliswa ngaphandle kwethu. Ayi yayibona lento ethi ngaphandle kwethu. Aba bantu ngaba babonakala kuRevelation balelayo bathi kodwa kube nini namini into zonke ungaliphindiseli igazi lethu elasikwayo ngenxa yobufakazi bethu baduduzwa kuthiwa banikwe ingubo ezimhlophe. Lithi iBhayibhile abanopheleliswa ngaphandle kwethu. Uba ngaba ufeyila isalvation ufeyila aba bantu basarhwayo uyabafeyila oPeter abaxhonywa emnqamlezweni uyabafeyila oPawulosi uyabafeyila oYohana abakhutshwa amehlo wena usakhalela uhletywa usakhalela ukufunwa kwemali ecaweni. You are weak. You are weak. Mawuyibhiliva bayimet nongakwazi uhleba afundele kuhleba sendele beyimet
befika kuwe bafumana uThixo ngoba ubomi bakho buyi-light. Bendizothetha loo nto yokubana be the light. Wherever you go, be a light. Ulindiwe kukho abakhalayo abathi kodwa benini namnini into zonke ungaliphindiseli igazi lethu abasikwayo. Wena usadlala sisadlala bantwana xa sithi wena njengebasene ba ndithetha ngathi sinibandla. Kukhona abantu abasarhwayo, kukhona abantu abafele etrongweni. Thina sakhalela into ababroku bangabi namali. Kukho abantu ababephila ngezikini zemvu. Kukho abafele hlane lezo zinto ababezithenjisiwe abazifumana. Be the light. Be the light. Into mnandi ngoba ilight into ubana xa uhamba impilo yelight bangcwele ne uthunga ilineni yakho emhlophe. Ezulwini ayikho ingubo. Ezulwini ayikho ingubo. Xa ufundele apha benvuxolo xolo bangcwele siyahamba. Chapter Revelation chapter 19. Verse 8. Hey bawo. Samulo chapter 19. Yina bawo ingase singasendiswa amanyani yakhe. Sandeba ndiyayazi leba uyakhonza sandeba lento yokusindiswa. Lento yokusindiswa ndithethe ndithi dada. Ndithethe ndithi wena ufothi. Yazi kudala kontana ndibona babe ngathi yikho into engathi ayikho right. Ndikhumbula bese kwi-lines esikolweni lebhari andifuna bayibhari benebhatyi ezinde uJesu uyasindisa. Hayi bawukusindiswa andazi thina inoba ikhona into erong. Kutheni sibhadle kangaka? Kutheni simnormal? Whenever we tell you about formula again, over the feminine thought. Oh, Jesus, yes, yes. Over hey, I got the wrong for economy that I got right. We tell you say right it in our struggling real in the spiritual realm. You are going to let us about this because it's a bad level code. I am by the 21st sended by somebody who is savannah. Umanu Queen and awuyazi position yokona kwakho ngokwe New Testament. Kuthiwa ngokuyirhalela. Soyisela. Wena ngokuyirhalela la savannah, la hunters drive. Soyisela. Hey, umuntu afika ngo-2 litha wonke wekhophu. Uyi-1 2 litha. Ugqibe uyaxoka usela ikhophu. Usela utywala ngekhophu. Behind your mind. Usela utywala usebenzisa ikhophu. Uzubaqaphela xa uye kweziphathi zakho. Uzofuna sayithethela phezulu. Sendishushule isebenzise ikhophu ukusela utywala. Yafika abantu e-Eastern Cape besiya ebusweni kwabaphantsi buswa iyinyanya. Bafike bona bathi abazuyitya inyama yenkomo nembuzi, bazawutya enkukhu. Ndithi aniyityi nabazalwa inyama yenkomo, siyayitya qha le ixhelelwe ezinyanya. Ndithi nalena nje ibikwe kule nto yenziwapho, nale rice ibikwe apha, nala manzi abikwe yonke into eyenziwapho. Wena ngoziphathela amanzi sengathi umntu wepressure. Andiseli nawo apha ndiseli alkaline. Ndiselela amanzi ngoba uqola andifuna umkwamanzi alapha. Ndingazosebenza njengomakoti. Nangoku most of them abalenzanga ixesha kwi-salvation.
because bebetya kwesa sithelo. Kaloku belukhona ukuba siyitye inyama enkomo. Qha kwanto yonke enziwe phaa ibikiwe eplanti. Ndingasuke ndiphume ngesamwe ndiyotya ndibuye uba ndifuna uzimasa uzisa umzimba bekhona nje ndiphume ndiya. Kodwa ukuyatya noba utye irayisi engenasobho yale nkomo exelwa ebutyile okwakutya ke kwambiwe exhantini. Kodwa singoobani ke siyazi okokukutya siyakuyaleza kuni boomgize bookhabase boololo ubikwe. Uba utya irayisi yapha ibikiwe, utya izambane lapha ibikiwe, usela amanzi apha abikiwe. Uyafunda ni? Yeah. Hallelujah. Masifale. Nango witness especially apho kokhulu. I-witness ezoba na nge-24 sizoba nento ekuthiwa yi-cultural day. Soze umbone ongcwele laa mini ngoba nebhoko lamaXhosa ubuye iminyanya yonke izongathenga icawe laa mini. Wonke umntu unebhoko. Hayi uma usenza laa mikhuba yakwaXhosa awunongayivala xa kunovela umntu athethe kakubi ngomXhosa ungaqhubeka. Uphumile kwizone yesalvation because xa ukwizone yesalvation noba ngathethwa ngamaXhosa andingomXhosa ndisisidalwa esitsha andifumaneke emaXhoseni noba ngathiwa kusente kukuthakathwa amaXhosa andifumaneki. Kodwa nge-24 bonke abantu abasizwayo uphumile kumoya sowungena enyameni. Xa kunothetha omnye kakubi ngohlanga lwakho ungaqhubeka because now you are belonging kwisizwe esithile. You are no longer a royal priesthood kaThixo. Masivale andimanganje ndandimangele uba wamthenga uPawulos uba wafundisa wayosa ngenxa yento oyina ba oyina ba yemkhosi ngayibhala nje ndiyacenga manapha kuThixo. Uyayibona laa nto kodwa kusithethe inyani ohlisela inkosi isithethe inyani. Uyakhumbula ngalaa nyaka uphamise ngayo isandla kusafana masithethele pha kusafana. Enye ingozi ulwazi ngendawo yenyemeni. Hey, ndandingazi mavesi amaninzi ndandimhle ayingosendazi ukuhamba vele soze ndilishumayela nasecaweni. Izinto ezifana ilungisa liwa kasixhenxe anolishumayela loo nto soze ngathi yabathuma isendelwa kayi-7 so isendelwa yazi ngoku usazi into yoba asityiwe isondo. Uqonda uba yazi inguku kaMoses qha ebhayibhileni yazi inguku kaMoses. Ngoku sowazi Romans, in the book of Romans. Yeah. Utshintsha kwisihebhere ufake entweni. Nawe kuya kuvuleka uba ngeyongayikho into ethile uThixo akuxolele. Sin management. How sin management? Senthetha uba andingowokuqala nanku Rahabi nje evela kumaqhawokholo uRahabi naye afundisa uSathane
i-sin management esebenzisa amavesi. Kuba naba amasoDavid esithi uThixo people after my heart. Bendiva noSamsoni ebuwikini babo naba bewisa amaFilisti amaninzi. Uyamanayithi ngelo xesha ndingasityani noko uyaxolela. Uyabona uba uthi uYesu ufanele mna ndixolele 7 times 70 meaning that yena millions times